Dans cette logique de me rapprocher de mon africanité, j'ai décidé de m'intéresser de plus près à la poésie africaine, une facette méconnue de ma culture africaine. Au fur et à mesure de mes recherches, je découvre qu'il existe un nombre incalculable de poètes africains ayant le pouvoir d'émouvoir, de faire réfléchir, d'inspirer et surtout de transporter en Afrique dans des horizons insoupçonnés à travers des mots. Hello, pour ceux qui ne me connaissent pas, je suis Ciré et dans l'épisode d'aujourd'hui, je vous propose de découvrir 5 poètes africains et un extrait de leurs poèmes respectifs afin de vous inviter vous aussi à mettre le pied dans la poésie africaine et donc par la même occasion enrichir votre culture littéraire sur l'Afrique. Pour ne manquer aucun épisode, je vous invite à cliquer sur le bouton rouge qui s'affiche juste ici. Beaucoup de ces poètes avaient ou ont de nombreuses casquettes, mais je me focaliserai aujourd'hui uniquement sur leur casquette de poète pour ne pas que la vidéo soit trop longue. Le premier poète que j'avais envie de vous présenter nous vient tout droit du Congo-Brazza. Il s'agit de Jean-Baptiste Tati Gouttard, un des monuments de la poésie congolaise, né en 1938 et mort en 2009. Il a notamment écrit des dizaines de recueils de poésie tels que Poèmes de la mer, Les racines congolaises, Le dialogue des plateaux ou encore La tradition du songe. Dans ses poèmes, il n'hésite pas à évoquer le passé historique de l'Afrique, le deuil, le déracinement ou encore son attachement à son Congo natal. Comme on peut le voir dans son poème Retour au Congo, dont voici un extrait. Baobab, je suis venu replanter mon être près de toi et mêler mes racines à tes racines d'ancêtres. Je me donne en rêve tes bras noueux, et je me sens raffermi quand ton sang fort passe dans mon sang. Un poète d'une grande sensibilité que je vous recommande grandement. Pour info, je vous mets dans la description le lien vers ce petit recueil de 10 poèmes africains dans lequel vous pourrez retrouver l'intégralité du poème Retour au Congo et de tous ceux que vous découvrirez au fil de la vidéo. Le poète numéro 2 est un poète panafricaniste originaire de la Gambie, le petit pays enclavé dans le Sénégal. Il s'agit de Henry Peters, né en 1932 et décédé en 2009. Il est l'auteur de nombreux recueils de poèmes de grande qualité tels que Satellites ou encore Selected Poetry. Il est important de noter que Henry Peters était un descendant d'Africains qui avaient été déportés et qui ont eu l'opportunité de retourner en Afrique, sujet qu'il évoque dans son très beau poème We Have Come Home, que l'on peut traduire par Nous sommes revenus chez nous. En voici un extrait. Nous sommes revenus chez nous, à travers l'éclat des éclairs et le fouet des pluies torrentielles, le long des routes ensablées, ne demandant nulle part au monde sauf la dignité. Le troisième poète, Dieudonné Ewomsam, né en 1954, est un poète togolais engagé, militant pour la paix, qui a écrit 3 recueils de poèmes dont Couleur de liberté, dans lequel il évoque des événements douloureux qui ont secoué le Togo dans sa démarche vers la démocratisation. Il parle également dans ce recueil d'épisodes dramatiques ayant lieu notamment dans les 2 Congos, en Côte d'Ivoire, en Somalie ou encore au Rwanda. Dieudonné Ewomsam a aussi écrit des poèmes faisant référence à la spiritualité, dont l'un d'entre eux qui s'intitule Dieu vous parle. En voici un extrait. Écoutez le chant de l'eau qui jaillit à la source. Écoutez la parole profonde de l'arbre qui vous regarde. Écoutez le rossignol qui chante et rechante. C'est Dieu qui vous parle. Ce magnifique poème est l'un de mes préférés. Je vois cela comme un appel du poète à nous connecter avec Dieu et à travers la nature en nous invitant à rechercher une symbiose harmonieuse avec l'environnement qui nous entoure. Le poète numéro 4, Julius Chingono, est né en 1946 et décédé en 2011. Il était originaire du Zimbabwe et a écrit de nombreux poèmes en shona et en anglais qui sont parus dans des revues africaines. Ces poèmes traitant de sujets sérieux ou abordant des réalités matérielles de la vie quotidienne sont toujours empreints d'humour ou d'une touche satirique. C'est notamment le cas du poème s'intitulant Ma vieille godasse, dont voici un court extrait. Clap fuit, clap flat, clap clap fuit. Elle y va de ses petits bruits, elle grimace
gueule ouverte largement, révélant ses vilaines dents, ses dents rouillées, carillées, noires, mal plantées dans ses mâchoires. Le cinquième poète, Jean-Baptiste Mutabaruka, nous vient tout droit du Rwanda et est né en 1937. Il a écrit des recueils de poèmes tels que Les feuilles de mai et Les chants du tambour. Ces poèmes vous emmèneront à la découverte des paysages rwandais. Je trouve son poème Souvenir particulièrement émouvant car il nous plonge dans des épisodes lointains de notre vie qui ravivent de belles émotions. En voici un extrait. Souviens-toi de la tendresse maternelle, des mains de ta mère modellant ton visage, les nerfs tendus par les rayons durs du soleil, canicule, trésor sans prix, inégalable, mère. Et pour finir, je voulais vous présenter David Mandessi Diop, que vous connaissez peut-être, un illustre poète sénégalo-camerounais décédé tragiquement dans un accident d'avion en 1960 alors qu'il n'avait que 33 ans. David Mandessi Diop était un poète de la négritude, un vaste mouvement littéraire dont Aimé Césaire, Léopold Sédar Senghor et Léon Gontran Damas en étaient les grands ambassadeurs. Coup de pilon fut malheureusement le seul et unique recueil de poèmes de David Mandessi Diop. Voici un extrait de son poème Afrique, mon Afrique, qui ne peut laisser indifférent. Afrique, mon Afrique, Afrique des fiers guerriers dans les savanes ancestrales, Afrique que chante ma grand-mère au bord de son fleuve lointain, je ne t'ai jamais connue. Dans ses poèmes, David Mandessi Diop évoque notamment sans détour la colonisation, l'esclavage ou encore la ségrégation raciale. Un poète très talentueux, parti trop tôt, mais dont le travail mérite d'être connu et lu. Voilà, j'espère que cette petite vidéo vous a plu. N'hésitez pas à la partager pour faire découvrir ces talentueux poètes africains et donc initier votre entourage à la poésie africaine si ce n'est pas encore le cas. À liker pour me donner de la force et à me dire en commentaire votre poète africain favori. C'était Cyril Adjeli 2.0 et je vous dis à très vite. Un beau temps.